Jotono no khulumkha, jotono no phung kaham. Hasteni joto ani Tiprasa rokno jotono Ishwar hai khe ba mwtai phano hindi, Bhagwan phano hindi, jotono no kaham tonthun. Tini haino hai tei waisa Facebook live o ma phaikha. Tini Facebook live o ma phaimani karon wngkha, miya ang borok masani Facebook live nukha, bui samani pore ang naikha. Kaisa ekdom Negro kosom khe West Indies ni borokno kosol. Murasing jati to naithok naithok borok, Murasing rok khub naithok, bwkha bo kaham, sak bo poriskar poriskar. Bo hwnkhe mule Murasing, tophano bo Murasing no soila. Ekdom kosom khe Negro wngjak waisa, Negro hai. West Indies ni phano hinwi mano. Chehara bo aswk no kosom, chibuk chir hai. Ekdom kosom wngjak chibuk chir hai, chibuk phepu hai. Saka hwnkhe milip sro chongjak, bisingo hwnkhe pura kosok bini. O borok masani miya social media o ang live nukha. Bono ang sana naio je dirgodin ang je samani social media o, pach jona MDC no phalnani bagwi tlang thangmani ani quarter o nwng tongjak, ani thani nwng rang nihikni bondon sumiyani bagwi 5000 taka rang rwui se ang nwng nihikni bondon su. Bigoto 1.5 bosorni swkangni kok, 1.5-2 bosorni swkangni kok. Nwng MDC masano Khumulwngno horni bisingo bwrwi bwsa twinai nok sari rwmani. O MDC busuk khakama singcha wngkha nini phago kwchaui nai. Bwsa twinai buro tongnai, buro tongya, buro chanai, buro chaya. Gari bara porjonto bini kwrwi. O MDC ni. O MDC ni gari bara, truck bara manwi twi phaimani 1300 taka rang bo ang rwo. O MDC nini phago kwlainai. Ang nono sana naio, Dokhin Tuibandal Jogotrampur ni rasta ni MGNREGA ni madhyome rasta ni it bara no phalwi chanai bo nwng. ONGC ni 10 lokho taka rang nanai Ullokhola ni. Oroni rang nanai bo nwng. Ganja bepari bo nwng, jail o ma thangjak, ganja bebsa khlai bo nwng, jail o ma thangjak. Ganja bepari nwng. Sub zonal ni 50,000 taka je rang namani, anar sabo soi rwi ni rang nakha. Jonosadharon banda je phaimani rang no, Jogotrampur ni Mohila Morcha ni norokni je youth ni buma bodol ni je meeting ni ba khorcho khlainani 50,000 taka rang namani, abo bo ani thani proman tongo. Somoi mote joto totho proman soho nono jobab rwnai. Nini phago kwchai, nini kormi no nwng, nini driver no nwng bukha. Nini kok khna yang forest ni rang marok chamani. Nwng ice cream factory khlaikha. Gari kwtal kwtal paikha dophani bumungoi. Him hinwi Delhi himwi thang nang hinwi him thang nang hinwi nwng gari kwtal kwtal paikha. Nwng nini kormi no blackmail khlaikha. Nini kormi no nwng political sikar khlaikha. Ekjon balu ekjon kormi no. Nini logi tongnai saya songi hisabe je tongnai je Sonamura sub division ni sobche ancholik dol khlainai kaisa neta. Borokni bagwi khatinai dopha kani nwng bono blackmail khlainai. Sara Tripura rajyo nini kormi thani nwng bono bodnam khlai, nini gulami khlai tongnani chesta khlaikha. Nwng de dophano hamjak, nwng de jatino hamjak, nwng de o hani bagwi lorai khlai. Nwng tabuk sao ani family ni 8 lakh 10 lakh taka maso income tongo, 8 10 lakh taka income tongo khe nwng tamwi o pach jon MDC no 3 koti bai phalna tlang thang chle. Nini family ni aswk income khe nwng tamni bagwi bondon sumiya, bondon din mana. Nwng 21 din tamni bagwi nwng kharima tongwi kha ani quarter o, MDC Sanjit Reang ni quarter o. Abo siya hai de Tripura rajyoni borok rok. Abo siya hai de. Abo jotono sio takhuk tei bukhuk song. Nwng kok kotor kotor sainai. Nwng je sao, bwsakang 2021 to nwng pailiya no pailiya. 2026 o nwng saka, "Ji jaan laga dungi." Somoi wngkha hwnkhe khelani matho nwng bai ang malainai. Nwng bai ang malainai. Nwngbo gonotantrik poddoti ni bagwi nwng paina bagwi nwng chesta khlaidi, angbo gonotantrik poddoti bagwi angbo borokno bujogwi angbo painani chesta khlainai. Ang nono sana naio, nini tomungno sara Tripura rajyoni borok joto sio. Nini tomungno Paritosh Debbarma saka kaham kheno. Norok Delhi thangphuru tam tam khlaikha. Nini logi je buri masa kormi thanai norokni warriors, tabo nini logi kwrwi. Bo nini samung tangmani social media ni. Nwng bono masa 10,000 de busuk beton rwphun, tabo nwng bai tamo khe kaklai. Tamgwi nini ayangni Badre Pathorni nini worker masa nwng tamgwi nini birodhi kok sa tabo. Tamgwi tak nono hamjakya wng nini kuno bektigoto porichoi kwrwi takhuk. Ajke mukhyamantri nwng je kutungnai, ei Tripura rajyo o BJP ba IPFT phaimani pore CPM no khibo hinwi si nwng tini kok kotor kotor sai mano. CPM ni sasoni somoyo nwng jatini kokbo sai miya, dophani kokbo sai miya, hani kokbo sai miya, abo i Tripura rajyoni borok jotono sio. Aboni bagwi nwng dophano tai busuk tatal sasinai, tai busuk blackmail khlaisinai, tai busuk Maharaj ni bumungwi norok politics khlaisinai. Maharaj kwrwi khe to norokni kuno bektigoto norokni kuno porichoi tisi kwrwi. Ekmatro Maharaj, ekmatro Tipra Mothani prochar khlainai wngkha chini Jacob Debbarma Dongo Tipini. Jacob Debbarma kwrwi hingkha khe to, Maharaj kwrwi hingkha khe to nini bektigoto nini kuno porichoi kwrwi. Norokni kuno bektigoto kuno porichoi kwrwi. Norokno bui hamjakya. Norok je dophano thokongmani, nijini borokno satok pitok khlaimani. Ekbar de phainai phaikha nwng nini kormi osusto wngkha, operation wngkha, nwng ekbar de phainai phaikha. Nwngni jatino hamjak? Nwngni dophano hamjak? Nwng o kormino nwng teibo sara Tripura rajyo nini neta ni thani nwng bodnam khlai rwo. Bo hamya, bo hamya, bo hamya hinoi. Obo hai politics ta khai di. Obo hai politics no bondo khai di. Gonotantrik poddoti babe borokno bujogoi gonotantrik poddoti babe nwng painani chesta khlai di. Kebono domki somki rwnai chwng kirinai chwraiya. 2013 no chwng CPM ni birodhi khlaio. 2013 ni chwng CPM ni birodhi khlaio. Chwng CPM ni onek ottachar chwng nukjak, onek chwng obo chwng sojjo khlaijak. Onek bini sason suson chwng nukjak bini. Sasonni namwi je suson CPM ni. Chwng politics khlaimani tini 27 theke 28 bosor wngkha. Chwng bektigoto sarthoni bagwi chwng politics khlaiya, dophani bagwi chwng politics khlaio, chwngbo Tiprasani bagwi politics khlaio. Ar mitha kok sawi nai, buino bodnam khlaikha hwnkhe, nini tomungbo, nini choritrobo sara Tripura jon borok sio, nini choritrono teibo chwng khulogwi rwnai, unjisini rang chamani, sub-zonal rang chamani, it khogwi pali chamani, nwng ganja bebsa khlaimani. Public ni bwskango chwng tini sanani baddo wngkha. Nono bar bar warning rwo, nwng sujangwi thangdi takhuk. Aboni bagwi nwng bai kaham no sinilaijak, siniya ya nwng ano. Ang bo nono sinijak, nwng ano sinijak. Tei bisi kok sana thangya. Aswk kok sai nai nwng haste haphangni jotto Tiprasano bini tini choritro no ang nwng bwskango ma saka. O kok sai jottono khuluma tei hamjakmung yaphar ani kokno rwna rwkha, jottono khulumkha, jottono hambai.